Halo guys, welcome back to my channel. Selamat datang kembali di channel YouTube saya di Al Channel. Oke, kembali lagi bersama si Black dan saya mau sedikit nge-review ya pure sound dari knalpot ProLiner yang baru saya beli tipe short. Nanti kalian bisa dengerin ya knalpotnya pas di jalan seperti gimana. Waduh, ini mati guys. Nanti kalian bisa dengerin. Oke, kita lanjut OTW ya. Dan kebetulan saya nggak sendiri, saya ditemani dengan siapa ini, Mbak Gita ya. Iya. Nanti kalian bisa dengerin ya suara pure sound dari knalpot ProLiner yang tipe short ini. Ini kebetulan di motor fiction ya. Ninja aku kebetulan ganti knalpot juga guys. Dari Pafta nanti kita bakal pure sound juga. Ya elah, mati lagi motornya guys. Oke, kita cus. By the way, selamat datang di channel YouTube saya di Al Channel. Terima kasih buat kalian yang sampai sekarang masih setia nonton channel YouTube ini. Meskipun channel YouTube ini tidak berfaedah, channel YouTube ini semoga bisa menghibur kalian semua untuk mengisi hari-hari gabut kalian. Nah, kebetulan hari ini hari apa ya? Jumat 2 Desember, sebentar lagi tahun baru. Semoga sehat selalu buat kalian semua, dilancarkan rezekinya, amin. Karena akhir-akhir ini cuacanya agak sedikit ekstrim ya, khususnya di Surabaya. Kalau di kota-kota kalian gimana guys? Komen di bawah guys. Di Surabaya hujan tiap hari guys, tiap sore pasti, tiap hari. Jadi buat kalian di luar sana tetap jaga kesehatan, tetap keep safety riding di jalan. Sehat selalu guys. Ini kita mau OTW ke base camp San Mori Army, biasalah ya. Duk. Hai. Oh iya, kok penggemang ini kamu kayak mandi deh. Iya, emang. Hah? Emang. Anjir. Nggak teli. Seru kan suaranya kayak gitu. Iya anjir, sih bentar guys. Aduh, bentar guys. Ini kayaknya. Nah, sip. Sorry ya guys ya kalau banyak gangguan guys. Karena natural aja di YouTubeku ini, nggak ada cut-cut. Jadi loss. Woo! Jadi knalpot ProLiner ini kebetulan saya beli second ya, second di marketplace. Di marketplace sekitar harganya 500-an ya. Itu silencer aja guys. Headernya kebetulan saya pakai header yang lama, pakai punyanya Nobi Titan. Jadi cuman saya ganti silencernya aja. Headernya masih pakai Nobi Titan. Kebetulan bahannya dia bagus juga. Jadi buat kalian kalau mau ganti knalpot mending sama headernya sekalian ya. Soalnya kalau kalian ganti silencer aja kurang maksimal gitu loh suaranya guys. Kurang wow gitu loh guys. Nah ini kan jadinya kenceng banget ini motornya saya. Tapi kalau knalpot yang di motor saya satunya yang Ninja FI 2,5 saya itu pakai Pafta, suaranya ulem. Karena saya nggak mau Ninja saya berisik ya. Biar punya satunya ulem, satunya kenceng. Biar nggak bosan gitu guys. Halo, woi, kok dengar suara air-air ini? Apa ini? Hei, lagi ngapain? Lagi cebok ya? Anjir. Lagi cebok ya kamu ya? Tuh kan guys, ini sekitar pukul
2:10 ya, siang ya. Tapi udah kayak sore guys, mendung guys. Ini roman-romannya nanti bakal hujan ini guys, sore guys. Tiap hari hujan becek, makanya saya jarang upload, sorry ya guys ya. Karena cuacanya tidak mendukung dan kamera saya belum waterproof. Jadi saya kalau ngevlog pas hujan-hujan itu ngeri-ngeri sedap ya. Ini kan saya pakai kamera Ycam mod mic dan intercom V6 Pro. Katanya sih intercomnya katanya sih anti air ya, cuman saya nggak berani pakai hujan-hujan guys. Dan kamera saya pun juga Ycam kan belum anti air ya, kecuali GoPro Hero 6 ke atas itu udah anti air. Jadi aku nggak berani buat hujan-hujan guys. Meskipun ada waterproofnya ada sih. Cuman kan harus dilubangin kan, ini kan udah di mod mic, jadi dilubangin pas kabel jacknya. Dan pasti kena air guys kalau hujan itu masuk pasti. Makanya pas hujan-hujan gini tuh kepengen sebenarnya ngevlog, tapi keadaan cuaca yang tidak memungkinkan. Ya semoga kalian sabar ya menunggu saya upload, dan semoga setia menunggu saya upload. Dan setiap kali upload kalian setia juga memberikan like dan komen di channel YouTube saya. Thank you banget. Tanpa support kalian channel YouTube ini bukan apa-apa guys. Bantu saya mencapai 1000 subscriber biar saya makin semangat bikin konten-konten videonya. Dengan kalian like, komen, dan subscribe itu kalian mengapresiasi konten kreator lokal seperti saya dan lainnya ya. Apalagi di share, wah aplaus banget sih guys. Thank you banget buat kalian yang mau nge-share channel YouTube ini, meskipun channel YouTube ini masih channel kecil, tapi semoga menjadi channel YouTube yang besar ya guys ya, dan menghibur kalian semua di luar sana. Terima kasih guys. Halo Beb, lagi ngapain? Pakai baju. Hah? Pakai baju. Jadi ceritanya ini saya lagi telepon ya by WA. Jadi sistemnya gini guys. Jadi telepon di HP lewat WA lah, telepon ini masuk di intercom. Intercom V6 Pro, intercom V6 Pro nya juga sudah saya mod. Jadi intercom V6 Pro masuk ke kamera. Jadi segala obrolan yang saya telepon di WA masuk semua kerekam di kamera. Jadi begitu guys. Saya floor aja lah ya gear saya ya, buat kalian semua. Jarang-jarang kan ada YouTuber yang nge-floor ngebuka gear setnya kan. Kalau saya mah los. Biar kalian semua mungkin yang ingin membuka channel YouTube baru tentang motovlog bisa ya meniru setup gear saya. Buat kalian yang pengen tanya-tanya juga boleh ya. Nanti katanya nanya tentang Bang, di mana Bang mod mic-nya Bang? Bang, gimana Bang modif intercomnya? Kalian bisa DM saya bakal kasih kontaknya ke kalian. Khususnya di Surabaya guys ya, karena saya ditinggal di Surabaya. Kalau kalian di luar kota kalian bisa kirim-kirim. Nanti saya kasih kontaknya buat modif mod intercom sama modif mod Ya. kameranya kalian. Biar bisa ngobrol kayak gini. Nah ini sekarang kita lagi ada di Jalan Dr. Sutomo. Kebetulan Jalan Dr. Sutomo ini lagi ada perbaikan ya. Nggak selesai guys. Pasangan apa ya? Culvert. Kalian musim hujan pasti banjir. Suaranya gar juga ya guys ya di Vixion ini ya, knalpot. Pernah tak cobain knalpot Proliner ini di Ninja. Wih, suaranya guys kencang banget guys. Jadi ya udahlah, nggak usah lah. Yang Tafta aja yang tak masukin di Ninja. Beb, halo, woi, ngomong oleh mendengar Pak. Woi, woi. Bentar. Oh iya, bentar lagi tutup aku. Gak ngomong kamu. Waduh. Lah apa kamu gimana masang kutang dah? Ya Beb, lagi masang kutang dah. Hah? Aku balik sih. Masang kutang apa masang kancut? Hah, kutangnya kebalik. Kok bisa kebalik? Iya, tahu. Kutangnya kebalik gimana? Susumu ke belakang gitu dah.
Gimana sih, Beb? Sudah dari di situ. Aku udah nyampe Dokter Sutomo ini, mau nyampe ini. Lama banget. Kamu sudah sih. cantik tak? Belum. Duh, harus cantik dong. Ini rembulan jadul, guys. Rembulan Iya, aku jadul. dari lahiran. Hah? Mau beliin. Ya nanti ambil aku lo kesini. Masa aku beli saiki? Hah? Di kremas. Iya, wes lah. Aku bawa nasi tapi dari bos gue. Nah, dia udah belikan padang. Aku beli mie. Aku beli mie, saya masuk selek mie. Ku nasi tak panganku. Oh, nasi. Oh, ya wes. Pak. BGC. Aduh, jauh. Katanya mie. Mendung, gak mendung nak Ya, tengok. ini YouTuber ini males guys kalau nganterin aku makan jauh-jauh. Duh. Bukan begitu ya, guys. Karena gimana ya? Faktor usia. Asli aku disuruh beli yang deket-deket aja cuma nyebrang doang. Duh, gimana ya? Faktor usia gitu loh. Punggung tidak mudah lagi, guys. Jadi knalpotnya ini kenceng banget, guys. Sumpah asli. Mungkin di kamera nggak seberapa denger ya. Tapi kalau aslinya berisik, guys. Sebetulnya berisik. Tapi ya gimana lagi ya? Knalpot standarku udah nggak ada gitu loh. Jatuh dulu kecelakaan. Jadi udah rusak. Mau beli knalpot standar itu, aduh mahalnya, guys. Minta ampun. Knalpot standar. Kalau yang orisinil ya, itu pun inden. Jadi pilihan terbaik ya knalpot kayak gini. Tapi ya hati-hati aja lah ya kalau ada polisi. Tapi akhir-akhir ini ya nggak tahu kenapa kok jarang banget ya polisi ya. Atau mungkin udah diberlakukan e-tilang, mungkin udah tidak ada penilangan penindakan langsung. Ya nggak tahu ya. Kalian komen di bawah gimana kota-kota kalian, guys. Masih ada yang polisi tilang-tilang atau enggak? Kalau di Surabaya sih yang aku lihat sih udah nggak ada ya, udah sebulanan itu. Yang biasanya ada polisi, ya elah mati lagi. Ya elah, guys. Mogok, guys, motornya. Astaga, nasib YouTuber. Motornya mati-matian. Oh, kencang kan suaranya kan? Pas ditarik RPM 6000 dia udah mulai teriak, guys, suaranya, guys. Bu, pakai tas Nah, kalau knalpot kayak gini tuh masuk kampung gini, guys. Aduh, yang aku main belum keluar. pas masuk. Belum. Oh, anak. Mami gitu sayang. Apa? Nah. Ini pakai tuh tak uncalno, tiket diuncalno kan. Kita udah sampai, guys, di base camp San Mori Army. Nah, itu San Mori Army itu. Buat kalian yang pengen join gabung San Mori atau sekedar ngopi-ngopi santuy, kalian bisa DM IG-nya dari San Mori Army ya, guys ya. Surabaya ya. Oke, guys, terima kasih yang sudah nonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Thank you guys yang udah setia nonton YouTube saya. Meskipun YouTube ini kecil, tapi semoga bisa menghibur buat kalian semua ya. Thank you guys. Terima kasih banyak. Belum. Jangan dulu. Apa? Aku masih mau ngomong pesan dan kesan buat para lelaki kalau nganterin pasangannya beli makan jangan yang deket-deket ya. Dia mau Oke. jauh. See you next video. Bye bye.